Torok bad di bafiye bar zati loi. Nizor bafa bad di báiyain bafiye bar zati loi. Añárar thela theli. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja 3 tarík Me 2024, cukkurbar. Duniya bórot asé dé nosóli asóli Ruáingga bái boináin beggúnoré assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Arkanot ehónor hálot mutabek Ruáinggar tarikor mazé kessú no kessú bodol aiccé. Híanor zinda dolil ze manúiccúa zutar foijjonto layek no manúic íbaré matár uore zaga diyé dé híanor ehsas Ruáingga zatittú foóila bar 2024 Ruáinggar mustakbalor bosór hísafe gelde hoddinor bútore dahá zar, alhamdulillah. Duniyar uggúa boro musólmanor kaid Allama Ikbale hoói diyé, uggúa koum zedin honó uggúa inkilabi parti, honó uggúa siyasi partir hotár uore tamam koum nizor hók magibólla, nizor hók loibólla rastar uore niyoli aiccé dé óile, hédin buzí logói dé hé koum híba zinda, motolob zinda koumor dolil yían. Motolob hók dé hían ittifakor sáte magaiyó fore, magi no de dé óile harí luwa fore. Ziyanottú gelde 70-80 bosór lóti Arkanor nosóli Ruáingga zati duré accíl. Motolob, alhamdulillah, Ruáingga koumor tarikor mazé foóila bar Ruáingga zati decór bútore decór baáre beggúlun miliyaré ekkán hamoré anjam dibálla bóliyaré kucíc gorér, ziyánor notija aijja ze ducmone mokbar maiye tosowur foijjonto no goré, bolke hítara baade tuñí aññí honó Ruáinggaye yían tosowur gorí no raké. Mogor Allah tabarak wa taalaye wada goijjé, tuáñra zodi Allar waste Allalla óiyaré Allattú magódde óile, tuáñra gumanot no rakó dé, báfi no rakó dé, héndilla hálot ókkol tuáñralla óibo. Héndilla tuáñraré nosurot óibo. Zodi tuáñra hórai no faro dé óile, ducmon diyaré tuáñrar nosurot goríbo, ar oinno zon diyaré tuáñrar himayot goríbo, bol dibo. Ziyán ehón Allah tabarak wa taalaye Ruáingga zatilla hálot foida goijjé dé yían dahá zar, mogor manúic ubáye dekíbo, zibá imandar, gairotmon, nosóli, gairotmon, híbattú zorur ehsas óibo. Ekkán ciz tuñí nizoré nize maf diyaré soó, zibáye tuáñr fisóttu tuáñr loi ducmoni gorér, tuáñr fisóttu tuáñr bonnai gorér, fottí ekkán ciz fisóttu gorér, manúic íba tuáñr hoddúr fisé dé hían tuáñttú añáttu aijja 80 bosór lóti ehsas no. Foóila bar ducmon ar bonnai goróiya, dúka dóiya, zulúm goróiya, fisóttu gorédde muúntu aiyáre honíkka gorí nofaré dé híanor ehsas aijja Ruáingga zatittú alhamdulillah óiye. Ruáingga zatiré Arkanor zominor uore zedúkkun zulúm ducmone goijjé, ducmone gorá faiyé, yá nizor koum diyók, gair koum diyók, mokbor maiye beggúlun fisóttu goijjé dé, muúntu honíkka aiyáre gorí nofaré. Kiyólla Ruáingga zati íba hondilla bóddoro nosól dé, hondilla gairotwala, himmotwala dé hían ducmonottú zana asé dé tolla fottí ekkán ciz fisóttu goijjé dé. Hétolla kaid ókkole hoiyé dé, honíkke honíkkor noó dé hían sobok fottí zone foijjé, zibáye fonná foijjé, íbaye foijjé, zibáye fonná no foré, íbaye foijjé. Motolob, nizor cúddor bái boin foijjonto nizor noó dé hían tuñí aññí hattú dikkí, nizor nizor maa bafottú dikkí. Motolob, baf loi, sasa loi gom nái, fú loi, zeça loi gom nái, dikí aiccí ehsas no, yá yó zindegi héndilla. Honíkke honíkkor hámot nuaiyé, honíkke honíkkolla kessú nogoré, bas nize nizolla zeddúr héddúr. Hétolla uggúa koum boniyaré no niyolodé óile, hé koum íbar jenerecon nosolor honó mustakbel no táke, ziyán tuáñr añár sáñte óiye. Fottí jenereconor honó mustakbel nái dé, híyar age zetará maa baf dada dadi accíl, honódin ítara uggúa koum boniyaré zendilla no niyole, hétolla bóliyaré aijja e hálot óiye. Hétolla aijja háilla hálot dekíyaré, alhamdulillah, endilla uggúa acanokot Ruáingga koumor bútore forók aiccé, ziyánor zoriya aijja hálot sairó mikká foór foór ói giyé goi. Arkanor bútore ehón ek sekend foijjonto larái sára nái, endilla hálot ói giyé goi dé, zendilla. Hás gorí Arkanot asé dé Ruáingga maa boinain baf báiyaindór uore ek sekend foijjonto cánti nái. Fottí sekendor mazé kotole am gorér hoiyeggúa ducmone miliyaré. Hén thaimot Arkanor bútore asé dé hodún Ruáingaye endékiya moittám, kolma fori ijjotor sáñte cóhidor mora mori en hoi ducmonor mukabalalla tíai giyé goi. Yárbaade ducmone híanoré ótfaiyaré hon hon torika loiyaré hondilla gorí zulúm gorédde yián hoibár zorurot noó, ezzone ar ezzonoré fottí zonor muúntu. Hás gorí gelde 2 mac 3 macor Arkanor hálotoré dhákottú nozor di sailé hom az hom kessú no kessú buzóna táibou. Arkanot asé dé Ruáinga bái boinaindór deká mutabek, nozoriya mutabek, gelde dui ek dinor bútore acanokor mazé endilla hálot foida ói giyói dé Mog Bormár bútore, zendilla néki mase faní sára hocáli gorér. Eddá hottú zalem Bormár hókumote Ruáingaré loiyaré bonduk dibolla, Ruáingaré estemal goríbolla, Ruáingaré larer dhail banaibólla, Ruáingar mustakbal banai dibolla hoiyaré muúmikká aiyér. Ar eddá hottú zalem Mog bagiye Ruáingaré bonduk dibolla, Ruáingaré estemal goríbolla, Ruáingaré pawar banai dibolla duñra-duñri gorér. Forók óiye dé, Bormár zalem hókumote Ruáingaré mustakbal banai dibolla hoiyaré Ruáinga zatiré ehón ziyán diyé yián apna zagat eddá hottú ducmoni gorí dileyó ar eddá hottú gomolla dileyó Mogor híanoré bicí boro buzí félaiyé dé e Mog zati Mog bagiye. Ehón hítaraiyó manúic ókkolóre bolazuri hátiyar dibolla ar estemal goríbolla dóri nizar goi, bañdí nizar goi, mari féler, endilla zulúmor tole félai diyé dé, hás gorí Mondu Bostingot asé dé Ruáingaré. Arkanor mazé ehón eddá hottú larái solér, ar eddá hottú Ruáinga zatir uore zulúm solér. Ruáinga zatir uore zulúm solér dé híba Mog bagi Mog zatiye gorér, Bormá ar hókumote hé zulúmottú basaibólla kucíc gorér. Yián ekkán am tor uore hálot nozoriya hísafe yó dahá zar. Yárbaade fúañti fúañti Bormár zalem hókumote gelde 80 bosór zulúm gorí baade laásottú aiyaré hoódde, tuáñráre zulúm añára goijjé dé ói, ar fúañti miliyaré Moge yó goijjé, ar Moge endila goijjé zendila néki tuáñra hoói faró. Yárbaade ehóno tuáñráre Moge zulúm gorát tákibou, hé zulúm ar gorí nofaré fán. Tuáñra nizoré nize doró hán hoi bolazuri Ruáinga zatir hátor mazé bonduk der, bolazuri Ruáingaré hímmot der, bolazuri Ruáingaré sáñt der. Subahánallah, iín hodún ki keramoti, ki kuduroti. Ei híin bordac noói, e Mog bagi Mog zatittú tará aró hátiyaror bol loi, yárbaade gelde 80 bosór lóti Bormár hókumot loi, Bormár loi miliyaré nosól kucí jenosaid goríyaré tekriban ek muth manúic gorí félaiyé Arkanor mazé. Ehón maincór boló taráttu bicí, bondukor boló taráttu bicí, duniyair boló taráttu bicí. Híin beggúlonoré ek kattha estemal gorér ehón sirif Arkanot asé dé Ruáingar uore. Yián ekkán ehón ehónor hálot. Yábaade guzori giyói dé hálotor mazé hítarar mustakbal accíl dé e Mog bagi Mog zatir sirif kessú Ruáinga ókkol ziín dec bidecór mazé asé, ar kessú endila parti ókkol ziín baár kúla asé, hítara ekkán ham goittó dé, e Mog bagi Mog zatiré tará milai loitó, sáñt loitó, añárar zomini bái, añárar Arkanor bái, yárbaade añáráttu dunú zatottú mili zuli táa foribóu, yiánoré duniyair hedlain hísafe aijja 70 80 bosór lótiyaré huwát asé, mogor 80 bosóror mazé e Mog bagi Mog zatiye endila uggúa alfaz lofzó no hoó dé. Ói tuáñra Ruáinga ókkol añárar zomini bái mili zuli tákiyum hén hoiyaré gelde 70 80 bosóror hísthorир mazé nái. Yárbaade yó kessú Ruáinga ókkole ziyóttor mazé ítararé hímayot goijjíl, yiánor faida tuillíl. Alhamdulillah, gelde hoiyek dinor bútore e zalem Mog bagi Mog zatir hálot endilla bodoli giyé goi dé, hode Ruáingar lidar ókkole, Ruáingar ekthibis ókkole, ar Ruáingar bondukor dhái ókkole, ar Ruáinga ókkole miliyaré Bormar hókumot loi miliyaré Mogor loi mukabela gorér, Mogoré zulum gorér hoi duniyar muntu guzara cúru goijjé. Eddá hottú zulum bonno goré. Ar eddá hottú Mog bagir sordar Tuimu Nange third person hísafe Ruáinga tái faribó dé, ar Bangaliré Bangali hoó foribó en hoi lofzó estemal goijjé, fúañti fúañti híinor amol Arkanor mazé asé dé Ruáingaré zulum loi bodoillé, iín duniyar muntu aiyaré ehón. Arkanot asé dé zalem Mog bagi Mog zati iín duniyar uggúa terrorism ar boro uggúa jahil koum dé yián sobut ói aiyér. Yián óiye dé hesasor hotá. Fúnoiya Ruáinga bái boinain beggúnore assalamu alaikum.